Kristu dùng taq kèní vpǿì we pèmènvm chvngmaq shvngbe svng pà mvrá. Dini taq nø nònggøp taq ø màngàlv́m rayshì rà we dvng svng dvtøt tvlelv́m íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq gvrò mòng gvrò mvshv́rrì svng vzø̀m èvm bø mèpvng nònggøp taq shø̀ngshaqrì dvpvt toniò zì shvlá tiq lòng dvtan mvyǿng we íe. Nv̀mlat tiq taq gvrò mòng gvrò mvshv́r angò dóng we angshøng lòng svng shvmv́ng lún we nø mèbé cv̀n yalòng íe. Gvrò mòng gvrò mvshv́r svng èvm bø dv́ngí mèbé svng vsø̀m vbì chv̀ng èvm bø nìnø 1 mvnit vdùng angshøng angà lòng svng cøpmvm bø nø vmvng we íe. Vní baka baka angtì í gø nònggøp svng nàjoqshì nìnø angshøng angà lòng svng dvbvn lún we íe. Vshø̀m nòngwà nungí nònggøp svng nàjoqshì wekvt gvrò angshøng angà lòng svng shvmv́ng lún we íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq vkvt dvtit tvleng bǿngà we nø gvrò mòng gvrò mvshv́r vm dv́ngí tø̀ng màngàlv́m dvpvt kadø wáshì ràe wa we dvng svng dvchøt tvle bǿngà we íe. Tanø nònggùn èzínøng we shvngbe svng oqà mèpvng gø nònggùn zílv́m wàí.